Singgit. Tanawang ulo mo, ikaw ano mo ulo. Waka kaigo oh, wala unsang ulo. Na, wala ka, igo. Wa gyud. Oh, igo. Aigo. Iuyong man. Ipa. Bubos na kayo, igo ang ulo. Hop, tambay. Standby. Oh. Ato, medyo baka. Igo na. Sila lang. Makita rin na ron. Wala. Wala na. Hawirin ko, Kim. Ayun, no. Sus, wala may ba. Ay wiriwara ang pusil ha. Dito ra rumbo. Di ko ng kamay. Practice. Practice ba practice? Warm up. Practice ko na. Nada, di ko makita tayo. Lagi. Kuman. Wa. Practice sa. Na. Kasa. Sika sa. Tod. Di, kasa mo na. Kasahon Sika mo. sa. Ana. Oh. Ipit mo gamot ha. Na. Tayon. Anak ka oh. Pagkasa. Please, kasa ni mo. Dapat gawas mo pero ni. Ah, okay. Kasa, di ko hawit. Ah. Try. Pag. Kasa. Hindi ka mag-ana ha. Hindi ka mag-anticipate. Dapat always Kahit. finger trigger out. Pag sinabi mo lang, sinabi ko ng fire, ignore ko fire. Pasok, ayaw sa pindutan, focus. Ayan ka. Okay. Okay. Kasa. Load ba load? Ana. Na. Tapos. Try. Okay, pitik. Try. Kasa. Pitik kapot. Oh. Okay, load. Load na. Taro nga pagsaksak ha. Dapat ang pusil na tubangan ragid ha. Ana. Gisaksak. Magtinaon sa atubangan gyud. Pugong gid wa kamot. Always finger trigger out. Kasa, kasa. kasa. Usog. Kusog, Wag mo go, Kim. kasa. Oh, always, Dua ka kamot. always finger trigger out. Pag sinabi kong fire, fire. Focus sa target. Aim the Listen target. to Kim. Aim the target. Wala, finger trigger out. Oh, out. Aim the target. Oh, hindi ko pa sinabing fire. Aim the target. Are you ready? Hawirin, gini kayo, no? Oh, gunit. Are you ready? Para di musika. Laputan eh. Di pa, wala pa. Are you ready? Ready. Oh, if you're ready, fire. Kaya hawirin sa akong bukton. Di Di, ka hawin na Di lagi. Kasing maglagpot ha. Gani, hawirin na lang Dili ko. lagi na. Di lagi. Na, pungi. Gi, buto. Hawirin ko ah. Di, Oh. ito. Di, Gi. focus. Buto dapat? Buto dapat? Di, kira. Tamaan mo yung ulo. Wa kaigo. Ay singgit. Singgit. Buto na tayo. Tanawang ulo mo, ikaw ano mo ulo. Wa kaigo oh, wala unsang ulo. Na, wala ka. Igo. Wa gyud. Oh, igo. Aigo. Iuyong man. Ipa. Bubos na kayo. Igo ang ulo. Hop, tambay. Standby. Ato, medyo baka. If you read it, fire. Video. Ah. Fire. Fire. Oh. Hala, cover your ears. Cover your ears. Sa salog. Kayo, kayo. Gawa ng ulo. Tayo. Ha? Boss?